Dur oğlum yapmayın şöyle şeyler milletin içinde. 2 dakika bekler misin? Tamam bekliyorum. Biliyor musun Yavuz abi artık biz de burada kalıyoruz. Ev tutuyoruz. Helal helal. Ne oldu? Boğazımda kaldı komutanım. Merhaba doktor hanım. Bahar biz de burada kalıyoruz artık. Hadi ya. Çok sevindim. Ne güzel, bana da konuşacak biri olur. Adam nasıl? Müdahale ettik. Uyutuyoruz şimdi. Akşama kendine gelir. O adama gözümüz gibi bakacağız, merak etmeyin. İstihbarat geldi komutanım, onlar da burada. İyi. Biz sizi merak ettik. Şimdi bir eve bakacağız. Siz de tabura. Sonra oturup konuşalım. Tamam komutanım. Hadi gidelim. Adamın üzerinden çıkan kimliği araştırdık. Robert Cooper, Yankilerden. Otogalerisi var, 2 de kızı. Kızlarından bir tanesi üniversitede öğretim görevlisi. O kadar yaşlı durmuyor diyor. 59 yaşında. Ve en büyük haber. Neymiş? Adam 2 sene önce ölmüş. Sahte kimlik. Muhtemelen Çolak ve adamlarını yaratan ekipti. Onlara silah ve mühimmat desteği sağlıyor, patlayıcı yapmayı öğretiyor ve her türlü desteği veriyor. Bunu kimin adına yapıyor? Dostlarımız adına. Bildiklerini öğrenmemiz lazım komutanım. İsterseniz sorgulayalım komutanım. O kısmı geçtik artık. Ama bakacağız bir çaresine. Müsaadenizle ben ayrılıyorum. Ayılmış olabilir. Tamam. Buyurun. Bu bir şey ifade etmedi herhalde. Buyurun. Geçmiş olsun. I have lots of pain. Tamam. Okay. I'm gonna give you some painkiller. Götürebilir miyiz hemen? Henüz değil. Sabah olsun bakarız. Bakın bu adam önemli şeyler biliyor. Tamam, anlıyorum ama şu an çıkamaz. Can you give me water, please?